Петропорошенко, Финляндия, да, Рисми Зерете Булунд, Девлет Баши, Озена, Даши Саулині, Ньосс, Джим Хуриет Баш на Зиревье, парламент спикери Иле Курушта, МД Финляндия, Н Украин Джим Ятилем, Києва Хельсинки, дипломатикму на сибетлерна, биндокузюздоксан, экисеньс, февраль, Бу кун Петро Порошенко ресми зерет Эстонияга барып келді. Мемлекетнын юкары йолбашчылыгы ілі курашивлярны кечирді. Эстония президенты Керсти Каль Юлайт кайдеткены кибы Кремльге каршы джазаларыны сахламах керек. Русия тарафындан Минск анлашмаларына реайет етілмегенжи.